Hai, khapangni mare kiching song. Chwng tini haino hai koklop khwnalaiman phaisingo thanglai unai. Tini chwng koklop khwnalainai Janga bisingni toksa o bijapni, o bijapno swinai tei koklop swinai wngkha hasteni swikwrwng koklopnai Mwchang Narendra Debbarma bai swijak. O koklopno bini swijak, bo bai swijak koklopno ang tini norokni thani o poriwi khwnarwnani bagwi phaijak. Phaidi hwnkhe chwng koklopni bumung khwnai narlaiganai, koklopni bumung khe Ani Achaima Ha. Koklopnai Mwchang Narendra Debbarma hano hamjagwi koklopmani no chwng khwnalai. Ani achaima ha, naithokma bara ha. O ha rangchak sapuljak, ruphai bai duljak, nana daburani mukumu buljak. Ani sakni thwi bai gwdaljak, aro ehuhu jaduni kokthai muani rwchabo ani thwidul song. Thepai kwkhwrang bamano naisigwi rikari sayo ani bukhuk song. Oroni risa rignai hayung bai batai naithokma bolai tongo. Motom hu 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 chini muigodok bwswk se kothok. Tabuk bui khua nango. Chini bangwi sokrang tabuk ha gwnangwi bini motoma piro. Sarinda sumui dangdu chongpreng kha koima sephengo. Khapang kha swrang rwo. Chini amani kok, kokthai kokborok khapangno lobwi tongo. Kochokjak jorani hukumu chini chwngno yak tolwi tongo. Imangni imang nakhwrai kwbang ani achaima ha, hayung mwthagwi rutugwi naibo manaya mwtwi ha. Khapangni mari kiching song norok, o koklopno twiwi tini chwng tamo swrwngmung man hwnkhe koklopnai swikwrwng Mwchang Narendra Debbarma bo hano lobwi hukumu mukumuno lobwi bo o koklobo swimani chwng nukjak kha. Au khapangni mari kiching song chwng oro sai mano, tamni hwnkhe koklopnai swikwrwng bo chini hano hamjagwi bo koklobwi khwnathok khe chwngno khwnarwkha. O jaga bo teibo sanani naikha, jadu kolija chini rwchapmung no bo, bo haino lobwi bolaiwi bo oro swimani chwng nukjakha. Amo simiya mari kiching song bo oro teibo sakha, tini o chini kan borok, tak borok no bo oro lobwi swimani bo nukjakha. Amo simiya mari kiching song bo teibo swikha, chini chamung nwngmung rokno bo haino bo bolaiwi swimani nukjakha. Bo teibo swikha, chini awang chajaknai bangwi sokrang rokno bo o jagao lobwi eba khe bolaiwi swimani chwng nukjakha. Tai bo swikha o jagao chini tamung musumung rokni kokrokno bo sarinda sumui dangdu chongpreng rokno bo lobwi swimani nukjakha. Tai nukjakha chini amani kok, kokborok chini khapangno aswk khe khwnatok rwo, chini kok aswk khe gothokjak, aswk khe hamchajak, abono twiwi bo koklopnai swikwrwng oro o swimani nukjakha. Imangni imang nakhwrai kwbang hani achaima ha, hayung mwthangwi rutugwi naibo manaya mwtwi ha. Au khapangni mari kiching song, Omo hai kheno chini Tripura ha hai chwng manaya kubunni thaio. Tripura ha hai aswk khe hamchajak, oro joto manwi khwlaiwi'-no habo hamsao, habo hamo, nobo naithogo, gobo gothogo. Obono no tini o kok lobnai swi kwrwng mwchang Narendra Debbarma bo chwngno kok lobni bisingtwi khwlaiwi o bijapno bo swikha. Au khapangni mari kichingsong omo hai kheno chwng bahaino taibo kaham khe teibo porilainai swrwnglaiyano. Poglai glak chini Kokborok bai swijak koklob kothomayungrokno chwng belai kheno porinani nango, omorokno bo chwng chini university rogo taibo kaham kaham khe porilainani swrwnglainani amono twisa chwngbo haino ma chaitoknai. Chini kokno sablai hamjaknai ba chwngno ma hamjaknai. Chini kanmung chumungno sablai chumna ba chwngno ma chumnai, chwngno ma taknai, chwngno ma bolainai. Chini chamung nungmungno sablai chanai ba chwngno ma chanai, chwngno ma bolainai. Chini awang sokrangrokno sablai chanai ba chwngno chaui songwi kothok khlai ma phunuknai, ma bolainai. Chini tammung musukmungrokno sablai tamnai ba chwng se phunukya hinkhe bui le bahai khe sina ba. Haini bagwi chwng tammung chumungbo chwng belai kheno chwng chini tongmano hamjaknani swrwngnani nango. Amani kok, Kokborokno chwng belai kheno hamjaknani nango. Chini amani kokno chwng lachinani kok kwrwi, chini amani kokno twi chwng teibo se tongthok lainani nango. Au khapangni mari kichingsong omo hai khlaino norok bo haino o koklopni bisingtwi tamo buchikha, tamo saimankha, omono twi norok bo haino comment khaidi, comment khlai norok sahordi tamo bahai nangjak baikha, tai koklopno twi norok bahai wngjakha, omono twibo norok comment khlaidi, like khlaidi, share khlaidi, tai subscribe khlaidi, bell icon no bo haino sini rwdi. Tini ni bagwi aswk wngsinai, jotono no tei waisa hambai yapharo.